Чӧскыд юква, челядьлӧн кыпыдру да бура йӧктӧм. Мылдін районлы тырис 349 во. Йӧз гажӧдчисны лунтыр. Места вывсянь юӧртӧ Анастасия Михайлова. Тадзи кыпыда да гажаа Мылдін пасйис 349 во тырӧм. Важъя посёлок нималӧ пармалӧн озырлунъясӧн. Вӧрын зэв уна звер-пӧтка, юясын чими да кебӧс. Татчӧс вӧрсӧ вылӧ донъявлісны, мӧдӧдлісны суйӧр сайӧ. 1862-ӧд воын мылдінса вӧр петкӧдлісны Лондонын ставмирса выставка вылын. Пӧшти дзик пыр Лондонса адмиралтейство босьтіс сійӧс стрӧитчӧм вылӧ. Посёлокын медводдза улича Киров нима. Колян нэмся 30-ӧд воясӧдз шусис Мир туй. Талун сэні нуӧдлӧны экскурсияяс. Быд керкалӧн, быд пельӧслӧн аслас история. Сійӧс видзӧны олӧма йӧз да почётнӧй граждана. Найӧс талун нимӧдӧны сцена вывсянь. Присвоить звание «Почётный гражданин городского поселения Троицко-Печорск» Клецуну Петру Николаевичу. Мылдін талун озыр историяя, традицияяс, шань да уджач йӧз. Найӧс чолӧмалӧны районса творческӧй котыръяс, Сыктывкарысь «Северная околица» ансамбль. Кутшӧм жӧ гаж гуляйттӧг да козинъястӧг. Ворсанінъяс, мастер-классъяс, аттракционъяс, ярмарка, конкурсъяс, призъяс да весиг юква. Некод жугыльӧн эз коль. Очень понравилось. Ухой угостили, концерт посмотрели. Концерт смотрели. Ребята приезжали с Сыктывкара, очень понравилось, красиво пели, с балалайками, с гитарами. А детям какое раздолье, посмотрите. У нас планируется в июле с 21 по 23 июля. Июль 21-ӧд — 23-ӧд лунъясӧ миян мунас «Сено» арт-фестиваль. Ставнытӧ корам волыны Гришестав грездӧ. Лӧсьыд поводдя, сӧстӧм сынӧд. Ставӧн радӧсь гӧсьтъяслы виччысям. Водзын гожӧм, сідзкӧ, йӧзлӧн лоас уна на позянлун чукӧртчывны ӧтлаын. Бур, мый сезон заводитчис яръюгыд гажсянь, а кыдзи гожӧмсӧ вочаалан, сідзи и коллялан. Анастасия Михайлова, Ксения Лосева, Вячеслав Власко, «Юрган» телеканал, Мылдін район.